Мостай Кәрим. Кистән дауыл ҡупты. Кистән дауыл ҡупты, Ярға һуғылып, Төнө буйы диңгеҙ үкһене. Бөйөк даръя, әллә һинең дә, тим, Ғәмһеҙ шат көндәрең үттеме? Өҙгөләнмә, диңгеҙ, ғүмерең сикһеҙ, Һин бит, юләр, шундай йәш әле, Ә мин иһә мәңгелектең бары Бер тулҡыны булып йәшәйем. Шулай ҙа мин тыныс, Борсолорға, бәлки, юҡтыр инде сәбәп тә. Ни ғәжәп был, ҡапыл, йән тетрәтеп, Ғәрәсәтле шомло сәғәттә Илаһи моң килде, ҡурай моңо. Дауыл түбәләрен артылды. Нур һөңгөһө булып төндө тиште, Ебәк таҫма булып тартылды. Ҡурай иңрәй, ҡурай маҡтау йырлай. О, Уралым минең, Уралым! Ошо минутта мин ярһыу атта Ун быуатҡа ҡайтып ураным. Тамырҙарым буйлап моңдар аҡты, Моңдар ташты, моңдар яндылар. Ергә һеңеп, бәлки, бер саҡ мин тынырмын. Диңгеҙ шаулар, ҡурай яңғырар. Эй, һөйөклөм, шул саҡ баш осома Ҡара мәрмәр ҡуйма, һорайым. Яҙ еткәс тә йәп-йәш ҡурай ултырт, Көмөш суҡлы Урал ҡурайын. Көҙгә тиклем үҫер, моңдар йыйыр. Бер таң уны шундай уйнатыр, Ҡәберемдән һикереп сығырмын да Мин китермен ғаләм буйлатып, Миллиард йондоҙҙарҙың араһынан Һин ҡабыҙған утты танырмын, Ишегеңде килеп ҡағырмын. Диңгеҙ шаулай. Өҙгөләнмә, диңгеҙ. Һинең менән беҙ бит йәш әле. Тулҡынланып ғүмер раҫлайһың һин, Ә мин иһә моңда йәшәйем.